Anŭn ta lĕ, mơ̆n Đêga, an, dŏ pơ čar Mi Đêga, lăp sang Đêga tơ mơ̆n. Anŭn, ta anai jing yom, abih bang yom. Anŭn ta ka ñă phao, tơdah ñă phao dơ̆ng, Yuan ñu huĭ, phara huĭ ƀă, ta mơ̆n anŭn hă. Tăn anai đôč, 11 tháng 6 đôč, ñu rŭng laih, đă anŭn, năm bruă anŭn ƀu thâo, năm ƀu thâo dah. Ñu huĭ tui laih mơ̆n, ƀă dah. Tơdah ñu dŏ pơdjai dơ̆ng ƀă. Ih năng, kơ ră năm, ih ră năng tơlơi dơ̆ng. Mơ̆, 95 anŭn, 95 người anŭn ƀă. Ñu ră tăng pơdjai dih anŭn ƀă. Quốc tế yơh dah anŭn. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai tơ mơ̆n ƀă. Khă laih kơ ñu ƀă. Năm pơdjai hŏ. Ƀing gơñu anai. Tơdah gơñu pơdjai laih ƀă. Anai kơ gơñu soh, tơdah gơñu pơdjai laih anŭn. Ñu ră ñu dŏ krư̆, samơ̆ ñu pơdjai laih tơlơi hiăp ñu tui anŭn ƀă. Tơdah ñu anŭn đĭ ră tua kơ ƀu hmâo ôh mơnuih dah, tơ hmâo ƀă pĕp mă ta dŭng mơnŭn ƀă. Yơh, yơh. Ñu pơdjai dih lĕ tơ hmâo pơdjai dŭm čô lĕ tơ hmâo anŭn ƀă. Ñu soh ñu yah dŭm, anŭn hă. Tơdah ta tơgŭ hrŏm anŭn, ƀă. Ñu phara dơ̆ng mĭn ƀă. Anŭn hă. Ñu ƀu dưi anŭn dah kơ ră anŭn, ñu jing soh ñu tơ, arăng khă laih, kơ ñu dŏ pơdjai dơ̆ng mĭn. Pơ lĕ jih ră dŏ hơdip laih, dih kơ khă kơ jih, ƀu brơi jih pơdjai, jih dŏ pơdjai mĭn. Pơ tơlơi mĭn jih pơ lĕ, anŭn hă. Hiư̆m jih thâo hợp tác mơ̆ng arăng, čang bruă mơ̆ng arăng. Anai arăng sa anŭn, brơi jih anŭn, git kơ, rơngiă, git kơ, gram năm jih yơh, mă, ñu ƀăng anai, ñu ƀăng dih, tơ hmâo anŭn ƀă, tơ hmâo anŭn hă. Yơh lah. Tơ anŭn kâo mĭn tơ anŭn. Yơh lah, tơlơi ih pơmĭn ta anŭn, phương hướng ta pơmĭn ta, pơmĭn lăng ăp yap lăng kơ tơlơi ƀing Yuan ñu hơdip hăng ta. Tui ta ƀuh tui ih dŏ pơ Mi anai anŭn hiư̆m pă kơ ƀing Yuan ñu mơak mơ̆ hă ană ƀôn sang ta hă. Tui ñu ƀuh ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Mă bruă, ñu công ty ñu, ñu mơak, đối xử mơak mơ̆ hăng ta. Ană Jrai ta pơ Mi pơ ih. Ƀôdah ñu hil. Lah, năng Yuan hă. Yuan kơ ră laih ñu đĕ mơ̆ng 69 hă tơ hmâo ƀă. 69 hă tơ hmâo hlâo kơ anŭn hă ñu đĕ, čar Mi ƀă. Arăng tơ blah đĕ gơñu đĕ anai sa dua, klâo pluh rơbâo laih tơ hmâo ƀă. Anŭn. Samơ̆ ñu ră, hiư̆m pă ñu anŭn arăng tơ hlăk blah blung ƀă. Ñu hiư̆m pă ñu đĕ laih ƀă anŭn. Ñu ƀu čang dŏ prŏng laih ƀă čar ñu pô tơ hmâo. Ñu thâo laih ƀă ñu čang, čar ñu ƀu hmâo. Ñu čang đĕ dŏp tui anŏ ñu čang nao yơh tơ hmâo anŭn hă. Čang mă tơgloh lĕ mơ̆ng Trung Quốc đĕ đôč tơ hmâo anŭn ñu mơak yơh anŭn hă. Yơh laih ih lĕ. Tơ anŭn ñu čang đĕ tơgloh tơ anŭn ñu tơdah anai ñu thâo wai lăng ta, ñu năm wai lăng ta. Ta ƀu hmâo kruh ôh, tơnap tap tui anai anŭn hă. Yơh, yơh. Anai yua kơ ñu ƀu thâo wai lăng yua Trung Quốc dŏ pơkrŭt ñu, dŏ pơsur ñu, yua dah anŭn hă. Anŭn jing ñu, anŭn, tơnah ñu, ñu sĭ lĕ jih, Trung Quốc. Laih anŭn kơ ñu hĭ đam Trung Quốc, anŭn đah Trường Sa, Hoàng Sa, tơ hmâo ƀuh dah. Yơh, yơh. Pơ tơ anŏ ñu, tơdah arăng prăk dah gơ̆ gram năm ñu kơ ñu, tơ anŏ ñu tăng čil dơ̆ng ƀuh. Ñu tăng kla wĭt, Trung Quốc ƀuh hmâo prăk ñu tăng. Hlâo dih ñu hmâo prăk ƀă, hmâo prăk ñu sĭ lĕ tơnah Tây Nguyên ta, kơ yua pơtao ta ñu đa čil čil Trung Quốc, pơtao hmâo anŭn ƀă. Laih anŭn tơnah ta jih ƀă ñu sĭ mơnuih ƀă, anŭn hă. Sĭ mơnuih brơi Trung Quốc dơ̆ng čil hrĕ ñu lah. Anŭn hă, ñu đom Trung Quốc lah. Kơ anai kơ ñu Trung Quốc ăt ƀu tŏ laih đah Trường Sa ñu dơ̆ng dah. Ñu thâo dưi. Anŭn hă. Anŭn đah Trường Sa Trung Quốc wơ̆t đa tŏ đôč tơ hmâo anŭn lah. Anŭn, kâo tui kâo mĭn hă. Mơ̆n ta sĭ laih, ta khŏm tŏ yơh. Ta anai ka sĭ ôh brơi tơnah ta, anŭn tơnah ta, ta sĭ brơi ƀing Hà Nội. Arăng čar arăng ôh. Ta sĭ čar arăng ôh. Ta ăt wơ̆t čar ta pô, ta wơ̆t anŭn ƀă. Tui hăng ta ƀuh anŭn lăng lịch sử anŭn, Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ, ñu iâu anŭn, ñu iâu Bắc Kinh, ƀôdah người Kinh ih, ñu jing sa đôč, dòng một loại đôč ñu. Yua anŭn anai, tui hăng ƀing Yuan lĕ, ta lăng lịch sử ñu thâo hmâo lŏn ôh. Yua kơ ta kiăng khẳng định ñu thâo hmâo yua lŏn ôh. Ƀing Yuan anai lĕ, ñu hlâo tơ ñu hlŭn kơ Trung Quốc. Lŏn Khač. Lŏn Khač. Lŏn Khač. Hmâo 100 thŭn. 1000 thŭn, ñu ngă hlŭn. Yua anŭn tơlơi hơdip tơ ñu lĕ rai răk, tơlơi hơdip tơ ñu kơnơ̆ng hơdip kiăng ta ia đôč. Huĭ ƀơ̆ng akan đôč ñu, mă akan đôč yơh. Nao čar adih ñu mă akan anai, nao sĭ čar adih, mă čar akan anai, nao sĭ čar adih, djăp yơh. Yua anŭn kâo lăng kơ lịch sử ta anai hăng tơ ñu lĕ. Ih ƀuh ñu trŭn pơ ta, čroh hnoh ñu ƀu thâo ôh. Kơyâo ñu kăn thâo yă, djăp lĕ kơyâo tơ Jrai ta mơ̆n. Ih ƀuh kơyâo, kơyâo anai kơi ta kơyâo kơčik, kơyâo răng ñu kơi čik kơi răng mơ̆n ñu. Sa kơi yâo đôč ñu thâo. Laih anŭn ta iâu alê anai. alê ñu, kơi lê tơ mơ̆n ñu, iâu tơ kơi lê đôč, ñu ƀu thâo alê, ñu iâu kơi lê. Anŭn yơh phong tục ñu lĕ ñu ƀu thâo ôh, anŭn mă kơyâo, kơyâo ñu thâo mă tui čroh hnoh ia anŭn lĕ. Tui hăng ia rơsĭ, ƀôdah ƀiên anai, ƀiên adih, đao anai, đao adih anŭn. Kơyâo anai hmâo. Lĕ kơi trê anai hmâo. Ta lĕ iâu kram anŭn. Anŭn yơh hmâo. Riêng Yuan mơ̆ng Bình Định, mơ̆ng miền Bắc trŭn pơ Tây Nguyên ta adih anŭn kâo ƀuh ñu ƀu thâo krăn kơyâo ôh. Yua tơ anŭn anai ñu thâo hmâo lŏn ôh či. Anŭn hă anai lĕ ñu ƀăm Tây Nguyên ta lĕ ih ñu lĕ ñu kiăng dập tắt pih xóa sổ người Tây Nguyên tăm tăm anai, kiăng ñu đứng đầu. Gah kring Dak Lak kâo ƀu thâo, gah kring Kon Tum ƀu thâo, samơ̆ kring Gia Lai lĕ Čreo tăm lĕ kâo ƀuh anai. Ñu hyu blơi anŭn gŏ, gŏ tơi ƀôdah hơkă tơi anai, ƀôdah pơsat, gŏng pơsat arăng ngă miu anŭn anai. Arăng đeo, arăng trah, arăng ngă krang, ngă mơnuih ta anŭn. Ñu blơi anŭn lah, ñu dưm bảo tàng ñu. Ih ñu lĕ yang arăng xác nhận, xác nhận anai yơh. Kơ anŭn ñu iâu tơpul anŭn arăng hyu lăng, arăng xác nhận anai yơh. Kiăng arăng lĕ ñu phong tục tập quán tơ ñu. Anŭn 96, 97 anŭn, hmâo ñu hyu blơi. Anŭn ñu cồng chiêng UNESCO anŭn lĕ cồng chiêng anŭn ƀu djơ̆ đơn giản anŭn, cồng chiêng anŭn jing ta lĕ phong tục bắt cứ čar ƀơi cồng chiêng anŭn yơh, jing pô phŭn pô lŏn. Yuan lĕ ñu thâo hmâo cồng chiêng ôh Yuan. Ƀuh yơh. Yuan anŭn ta cồng chiêng Tây Nguyên. Abih bang anŭn arăng ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn mơ̆ng thế giới arăng ƀu thâo sua ôh lŏn ta. Khă dah ñu plih kơ adih kơ anai ta mơ̆n. Yua lĕ wai. Tui ta thâo anŭn. Bơ ih lĕ wai ñu, kơ Dak Lak ih hiư̆m pă lĕ kring ta ñu lĕ Dak Lak yua hiư̆m pă. Dak Lak anŭn yua anŭn arăng dưm thành phố Buôn Ma Thuột anai adih tơ ih ruai lăng. Kơ Yuan 54 ñu trŭn pơ ih hiư̆m pă lĕ, ñu thâo mơ̆. Thâo mơ̆ wai ñu. Snei dŏ, ñu pia dŏ ih lač anŭn dŏ Dak Lak anŭn. Thành phố Buôn Ma Thuột anai, ta iâu. Ƀuôn sang anŭn lĕ jing dŏ Đêga wĕ anŭn Đêga tăm ih Việt Nam anŭn. Ƀuôn Mai Thuột, ƀuh yơh. Ƀing Yuan lĕ ñu ƀu plĕč, ñu ƀu luč hĭ, Ban Mê Thuột, ih ƀuh yơh. Ban Mê. Ban Mê. Ly cà phê Ban Mê, ƀuh yơh. Ñu čang sua hĭ, čang jing dŏ ñu anŭn lah. Anŭn jing ñu ƀu anŭn, lŏk anŭn lĕ jing thủ đô, dŏ ih lu ai khua păn kŏ khăm yua thủ đô. Thủ đô Amerika. Ƀai, Hmar yơh, Jarai yơh, ta Hô yơh. Rang yơh, Đê yơh, ñu dưm pă yơh nă krong, ñu yơh. Snăn ñu thành lập vào năm 1958. Phŭn lĕ trụ sở lĕ ti Gia Lai đih ñu. Ih ƀuh yơh, ƀiădah lĕ ñu anŭn thủ đô Bajaraka anŭn, lĕ snăn. Snăn ñu kơbiă hrĕ Yuan lĕ jing mrâo anai ñu. Drei đe đưm ta lĕ drei dŏ tơ anŭn, tơ anŭn dŏ ñu biă 842 lĕ drei tơ anŭn. Ti anŭn ƀuôn Mai Thuột, yua mrâo anai ôh, Prăng ti anŭn. Prăng ih ƀuh ih đe drei. Čih lăm lik Prăng, lăm Prăng, Prăng. Čư̆ anai, anŭn anăn ñu čư̆ jŭ tơ mơ̆ ƀơi yơh. Ea anŭn ea prong tŏk čăm čư̆ anai. Anŭn lah, sĕ ti hmei anai čư̆ Mgar anai. Čư̆ Êbur anai, čư̆ Mta anai, čư̆ Êlip anai, lu čư̆ yơh. Ƀơi Yuan mơ̆ mơ̆ anŭn. Snăn lah. Anŭn jing jih jang lĕ anŭn ñu lĕ mrâo anai đôč ñu, tam dŏ 1954. Dŏ miền Bắc và miền Nam ñu chia đôi anŭn dŏ bi blah. Dơ̆ng bi chín bi bảy jing. Dŏ ih kơi, dŏ ñu pia amĭ ñu lĕ Philippin. Ama ñu lĕ Mi, ih kơi anŭn lĕ ñu ba Yuan. Ngô Đình Diệm. Mă ai tơl ñu ba Yuan. Ih lăng lịch sử anŭn, tiểu sử anŭn. Ñu ba, ñu bắt chấp drei tăm yơh. Sa čô drei lĕ, truh kơ pă čô Yuan ñu ba. Tức ñu hĭ dŏ ñu ba cao nguyên dŏ ñu đòi độc lập lah. Cao nguyên độc lập. Ñu brei, ba thao tăm yơh, ba kŏ klang yơh, čư̆ brei yơh. Ngô Đình Diệm brei, dập tắt brei tăm yơh čang. Ƀuh yơh. Snăn brei 1.000 lĕ, ñu 4.000, anŭn lah wa ñu. Drei 1 triệu, ñu 4 triệu, snăn lah. Ñu ba gấp đôi, snăn ƀiădah 1 triệu ôh, dơ̆ng mấy trăm nghìn lah, ñu ba. Sĕ snăn. Snăn mrâo đih đôč, ñu ba ti Dak Lak lĕ, Châu Sơn anai. Ñu ba ti Krông Ana, arăng iâu huyện Krông Ana lah anŭn, anai iâu huyện Cư Kuin. Krông Ana lĕ, Trung Hoa ñu pia dân 54. Tơdah lĕ truh ti đèo Hà Lan anŭn lĕ, ñu iâu ia Hà Lan anŭn, ñu pơ anŭn Hà Lan, anŭn ăt dân 54 mơ̆n. Dak Lak tlâo pă hĭt ñu. Snăn mrâo anai đôč, mơ̆ mơ̆. Phŭn. Ñu phung Yuan anai. Ñu rai, ƀuh rai ñu tŭ juă ñu mă čăt kơ drei. Ñu rai mrâo anai, ñu mơ̆ mơ̆ djŏ lŏn ala, ñu lŏn ala drei. Snăn jih jang klei anŭn. Hlâo adih, ñu mơ̆ mơ̆ dŏ, đi dŏ bệnh viện ôh, yua yang ngă ñu tŭ juă drei. Ñu dŏ bi rai drei. Arăng ƀuh lĕ, lĕ anŭn dŏ ai ñu laĭ lĕ jing xác minh drơi jing mơnuih pô lăn. Ih mơ̆ ñu. Ih mơ̆ ñu snăn ih mơ̆ lĕ ngày mùng 9 tháng 8 dŏ ai mơ̆ ñu. Ih hră kơ ñu. Msĕ si tố cáo ñu, tố giác ñu. Ơ yơh, ñu ngă krư̆ mơnuih pô lăn anai. Ñu tơjuă drơi anai, ñu ngă lăn ala drơi anai. Ñu ai tố giác ñu dŏ ngày mùng 8 tháng 9 2022 mơ̆ng anai. Snăn ñu ƀĭt lač ngă 27 tháng 7 anai. Mơ̆ hmâo mơnuih pô lăn ñu lĕ, mơ̆ hmâo bản địa ñu lĕ, ih ƀuh yơh. 54 dân tộc anh em ñu lĕ, từ miền Bắc truh miền Nam. Hơdip tăp mơdơr, rơnŭk ênang. Brơi đaŏ, mơ̆ hmâo tŭn dŏ ăn lăn ala, tŭn dŏ tơjuă ñu lĕ, ñu tŭm čŭm pưk sang ñu lĕ, ƀuh yơh. Phạm Thu Hằng tăm mơ̆ laĭ ñu ƀuh yơh. Sĭt ñu kơ gĭt tăm mơ̆ ƀuh yơh. Video tơ anŭn ñu dưm, ñu krư̆ ih pŭk ƀun yă tơ anŭn ñu dưm. Ñu krư̆ ih krĕk ƀun yă, ƀun yă ngă, krư̆ ih dua, bli, hŏ, ai tơ anŭn ñu dưm, ñu lĕ mơ̆ tŭn ngă sat tŭn đaŏ, mơ̆ tŭn ngă lăn ala yơh. Ñu mơ̆ lăn lu, ăn jing lu ñu lu, lu ngă sat đaŏ, sat đaŏ ñu. Ok. Bơni ih lu kơ abih bang met wa ayŏng ƀôn sang, ih hmư̆ laih tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai. Anŭn kâo kiăng tơña dơ̆ng mơ̆ ayŏng Nhŭp anai lĕ. Bơ gah kring Kon Tum anai, yua tơlơi Kon Tum anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi arăng pơtă boh pơhiăp tơlơi Kon Tum anai lĕ. Yuan hă ƀôdah Jrai ta lĕ anŭn tơlơi Kon Tum anai ayŏng. Tơlơi Yuan ñu čang sua ngă lŏn čar ta anŭn, ta ƀuh laih, anŭn, ta kơ ră anai čư̆ anŭn, čư̆ čan anŭn jing hlâo kơ pơblah ƀuh. Hmâo laih pơanăn laih čư̆ čan. Anŭn, kơ ră mơ̆ng anŏ pơblah mơ̆, kơ djơ̆ ƀuh, đang Kon Tum čư̆ čan anai mơ̆n. Kơ năng laih ta blah anŭn ƀuh, laih ta blah anŭn ƀuh, anŭn ƀai lăm ta Jơphŏng, ta hmâo anŭn ƀuh. Tring gah, đa gah mơ̆ng Gia Lai thâo đang Jrai đa Gia Lai Kon Tum. Lu đe mŭt hơbĭt mơ̆ng Hà Nội ta hmâo anŭn ƀuh. Ngă tơhan jing mĭn ta hmâo anŭn, ngă bộ đội ta hmâo anŭn. Lu. Samơ̆ lu mơnuih djai mơ̆n ƀuh đa. Djai dôm rơbâo, dôm rơbâo ta ƀu thâo ôh ƀuh. Anŭn hă. Gah dơ̆ng mơ̆ng Gia Lai ta mĭn truh pơ Dak Lak dih, pơ Lâm Đồng. Laih anŭn čă tui anŭn tơhan Thiệu dơ̆ng ta hmâo anŭn hă. Lu dôm rơbâo rơbâo mơnuih djai yua anŭn hă. Ƀuh. Kăn ta, ta kăn thâo krăn dôm mơnuih, mơnuih ta djai. Ta hmâo ñu yap jih lĕ gơñu hiư̆m thâo ƀuh yơh. Čơmă ih ta djai lu ƀuh. Anŭn lah. Ih năng gah tui gah Kon Tum hă. Ñă mrŏm phao anai, gui mrŏm anai, ƀuh tơdah ñu ră ngưng ƀăng, ƀuh, hrŭk, ñu nă pla pla, ƀuh. Jih jang ană Jrai ƀai, nă gui mrŏm, yua gui joh rŏng, joh lê, joh, rŏng, ƀuh. Mơ̆ ƀing tơha ƀu thâo pơhiăp ta hmâo anŭn ƀuh, thâo pơhiăp kơ hmâo, arăng thâo gui mrŏm, gui yơh, ngă, ngă yơh. Ƀai thâo djai ră đang lan, kăt keng tŭk tŭl, ƀuh ta hmâo anŭn ƀuh. Ih năng anŭn, anŭn jing gleh ta ƀuh, ta djai lu, samơ̆ anŭn dân số ta pŏk lĕ, gơñu ƀu hmâo čih ôh, ñu ră dân số gơñu đôč djai ta hmâo anŭn ƀuh, anŭn hă. Jing djai ta wan ta jing. Gui mrŏm tơ̆ng thời gian anŭn arăng ngưng ƀăng anŭn, jing ană Jrai ƀai ta, gleh tăng tĭt djai, djai klă mă, djai, djai wa sơi. Năm gui mrŏm phao, anŭn hă. Anŭn pă gơñu Yuan ăk anŭn lah ƀuh yơh, anŭn hă. Anŭn, anŭn ƀuh. Ta anai gleh, gleh tơ ƀu hmâo tơ yua hă. Ruă yua hlah đôč ƀuh, anŭn hă. Anŭn kơ ră anai adai anŭn, hăng ƀiă pap ta đôč lah. Tơ hol anŭn, tơmpah yua Yuan ƀiă anŭn, tơ hmâo anŭn lah, kơnuk kơna ñu anŭn. Prai abih lĕ anŭn, kơ čăp. Anŭn ta nŏ ta ruă nuă anŭn, ƀuh, ta mĭn anŭn. Mơ̆n pran ta hil lĕ. Mơ̆ng nŏ pran ta hil anŭn. Ƀuh ană čư̆ anŭn ƀuh, Kon Tum anŭn lĕ, kon anŭn lĕ ƀuh, ană bă ƀuh, tơ ană lĕ ƀuh, ană, kon anŭn. Tum anŭn, tum tăng yang dơi ƀuh, tum tăng yang dơi. Anŭn, kon anŭn lĕ, anŭn ană plơi pla, ană plơi pla, ană plơi pla, tơ hmâo anŭn, tum tăng yang dơi, Kon Tum, Kon Tum, tơ hmâo anŭn, ha. Anŭn, anŭ yua Thiệu anŭn Kon Tum yơh, anŭn, ƀuh. Anŭn kơ yua dah anŭn hmâo dơ̆ng mơ̆ng Prăng anai nao, mơ̆ng phŭn mơ̆ ƀuh anŭn. Yua ñu Kon Tum yơh tơ hmâo anŭn ƀuh. Yua lah. Anŭn. Tui kâo ƀuh anai, tui kâo ƀuh anai tring Kon Tum lĕ yua dah tơlơi nổi tiếng, tơlơi Kon Tum. Tơlơi lŏn ala ñu prŏng, laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng čưh ling kơhan lu mơ̆n. Ƀơi anŭn hlâo dih anŭn, tơhan Mi pơ anŭn mơ̆n, tơlơi tơhan Prăng pơ anŭn mơ̆n čih lu. Yua hơget kơ mrŏng ñu lu. Mơ̆ng anŭn hlâo dih lu djuai mơnuih. Mơnuih mơ̆ng anŭn lĕ, wơ̆t ƀing Jrai, laih dơ̆ng Bahnar. Lu tơpul mơnuih dŏ pơ anŭn. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi lu hơdang. Hơdang anai Sêdang, Sêdang hă? Tăm Sêdang mơ̆n hă? Hơdang, yua dah Sêdang anai, yua hơdang anai, hơdang. Hmâo tlâo pul, ƀơi anŭn, dŏ hơdip, dŏ ƀơi lŏn čar anŭn, anih ñu iâu Kon Tum anŭn. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă anŭn ai ñu, tơlơi thâo hăng tơlơi lịch sử đưm đă hlâo djă akŏ phŭn anŭn ih anŭn ai ñu, pô Kon Tum anŭn, pô hlơi pơanăn, ană ƀôn sang ta pô hă ƀôdah Yuan pơanăn anŭn. Anŭn kăn djơ̆ Yuan mơ̆n ƀôh, kăn djơ̆ Prăng mơ̆n, Prăng ăt ñu Jrai ta mơ̆n ƀôh. Anŭn, jing Jrai ta jing. Jing đa Kon Tum jing Jrai ta, yơh, Jrai Bahnar, yơh, ñu ră ruai tơlơi kar ia anŭn ƀôh. Kăn nă kơ Kon Tum ñu hmâo ia lĕ, anŭn. Ia neh tơ hmâo anŭn hă. Ia tŭm tơ hmâo, ia tŭm, ia tŭm tơ hmâo anŭn. Anŭn. Ôkê, anŭn bơni abih bang ayŏng adơi, plơi pla, met wa, kơ tơlơi tal tlâo čang ayŏng adơi kơ mơi nao rơwe hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi kiăng pơdah. Ră rơwe lu hloh dơ̆ng anai kơ anai mơ̆ 40 mơnit lĕ ayŏng ah. Tơlơi ta rơwe anai lĕ, jing video kơ pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Laih dơ̆ng ta tơ ră anai sa tơlơi yôm, hăt lăm anai ta bŭp. Dua čô pơ anih čar Thái Lan, sa čô anih čar Mi. Salot ih dŏ ayŏng eh, kah salot lĕ yơh. Yua anŭn ta rơlai yơh. Ih kơ mơi rơlot, salot kơ lĕ anai. Anŭn hă, ôkê. Anŭn tơlơi rơlai ayŏng. Ƀu djơ̆ salot ôh. Ôkê, ôkê. Kâo juăt hiăp tơnah ñu, kơ lĕ mĭn lĕ gah čơlŏ, kơtlot hă. Rơlai. Rơlai. Anŭn ayŏng hŏ, bơni ih lu ayŏng hŏ. Hmâo mông ta ră ruai lu hloh dơ̆ng. Anŭn ayŏng ih Thanh Ban anai, hiam tơčan yơh. Anŭn Jrai New Free, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ih hmư̆ tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi ră ruai, hŏk mơak, dah hơget ih hmư̆ ayŏng adơi mơi ră ruai ta, tơm nung ôh rơkâo ih bình luận glaĭ, mơi hmâo mơnit mông tlâo čô ayŏng adơi mơi lĕ glaĭ. Mơdah, pơ adih anai gah Rơlai, ayŏng anai gah Kon Tum, tơ kâo pô gah Gia Lai, tơ ayŏng ih Thanh anai lĕ gah Dak Lak, hmâo tlâo boh kwar, mơi tơm bit tơlơi ră ruai anai. Bơni abih bang. Bơni.